أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. إن الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا واجعلنا للمتقين إماما. وتصريف الرياح бохучу доьшуш вай ю. ТӀаккха кхечу ладугӀучарна хаийта хьалха урокехь хилларг. إن في إبداع السماوات والأرض بما فيهما من عجائب الصنعة ودلائل القدرة. ХӀокху بما долчохь التي аьлча, гӀоле хир ду аьлла хета суна. التي تعجز عن الإحاطة بها عقول البشر. Так, хӀинца кхин а урок ю вай. أستعيذ بالله. وتصريف الرياح. Аят дӀадешо вай. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح. То есть, хӀинца вай дийцина долу хӀуманашкахь, وتصريف الرياح, мохнаш хийцабаларехь, والسحاب المسخر بين السماء والأرض, сацина хилла йолу стигалана, латтана юкъахь сацина хилла йолу мархашах цу чохь, أي وتقليب الرياح عند هبوبها جنوبا وشمالا. ТӀаккха хийцарехь мохнаш, олий церан, иштта ду-кх вай, мохнаш хийцарехь. Мехш хийцарехь. То есть и хийцабалар маца хуьлуш ду عند боху, иштта ду шуна. И маца хуьлуш ду عند هبوبها, то есть и мох хьакхарехь хуьлуш ду, и хьакхар ду, и мох хьекхар хуьлуш ду иза جنوبا وشمالا. То есть цкъа юг агӀо хьакхарехь, юха север агӀо хьакхарехь. حارة وباردة, бовха хьакхарехь, тӀаккха шийла хьакхарехь, и мох хьекхарехь. والسحاب المسير بين السماء والأرض. مسير аьлча, дӀайохуьйтуш йолу боху ду шуна. سير, то есть кхиниг дӀаяхийтар, سار ша дӀавахар ду, سير кхиниг дӀаяхийтар, дӀайоьдуш ю-кх и мархаш. والسحاب المسير بين السماء والأرض, то есть дӀайохуьйтуш хилла йолу шаьш АллахӀа стигалана, латтана юкъахь йолу мархашах, мархаш чохь, يسير بقدرة الله حيث شاء الله, уьш лелаш ю хьуна Делан ницкъанца АллахӀа лаьача. لآيات, аяташ ду, вай дийцина долу мел долу хӀуманахь знаменаш ю, билгалонаш ю, لقوم يعقلون, ойла еш болчу нахана, хьекъал долчу нахана. أي لدلائل, то есть хӀокху далилаш ду иза хӀуманаш чохь, وبراهين, то же самое, ساطعة, явный, ясный далилаш ду, لقوم, нахана, يتفكرون بعقولهم, шайн хьекъалшца ойланаш еш болчарна. ذكر تعالى, АллахӀа хьахийна, في هذه الآية, хӀокху аятехь, ثمانية دلائل, бархӀ далил хьахийна, على قدرة الله ووحدانيته, то есть далилаш хӀун ду, АллахӀан ницкъ гайтарехь, и цхьаъ хилар гайтарехь далилаш хьахийна, كلها, уьш дерриге, براهين ساطعة قاطعة. Уьш дерриге далилаш ду хьуна, ясный долуш, дӀахаддош, то есть шайна тӀехь кхин цхьа а сомнение ца уьтуш. تشير, цара указывать до, цара ишар йо, إلى وجود الخالق, массо а кхоьллина волчунна тӀе и хиларна, то есть и существовать деш хиларна АллахӀ ву хоуьйтуш, цунна тӀе указание ю иза далилаш еш. إلى وجود الخالق المنظم الحكيم. المنظم, то есть массо а хӀума шен порядок нисъеш, массо а хӀума в порядке нисдеш, хила ма-дезза массо а хӀума нисдеш верг ву, المنظم, الحكيم, мудрый ву иза. وختم هذه الآية, АллахӀа хӀара аят чекхдаьккхина, بقوله, шен аларца, لآيات, إن في لآيات ду йоккха, لآيات لقوم يعقلون, то есть аяташ ду аьлла хьекъал долчу нахана. Иштта АллахӀа и аят чекхдаьккхина, хӀунда ليوضح للناس, ليوضح للناس, адамашна показать дархьама, адамашна гайтархьама, царна объяснить дархьама, أن هذه, хӀара, أن هذه دلائل عقلية, то есть хӀорш ду аьлла, хьекъалца тӀекхуьуш долу далилаш ду аьлла. لمن له عقل وفهم, то есть уьш тӀекхуьуш верг мила ву, шегахь хьекъал дерг, шех кхетам берг. То есть ойланаш тӀекхуьуш долу аяташ дуй хоуьйтуш, لآيات لقوم يعقلون аьлла. То есть кхин дин ца дийчи, ахь ойла йичи кхета везаш вара цунах бохург ду иза. И дӀаделира. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا. Адамашах цхьа нах бу-кх, цара лоцу АллахӀ, помимо Аллаха, то есть АллахӀ воцург кхин лоцу цара, أندادا, ниддун вай муха элира, то есть равный бохург ду-кх иза, терниг. То есть АллахӀах тера кхинаш лоцу цара боху. То есть царна поклоняться до цара. يحبونهم, царна уьш беза а беза, كحب الله, бусалбачу нахана АллахӀ везарх терра беза а беза царна уьш боху. أي وفريق من البشر, адамашах цхьа нах бу, تبلغ بهم الجهالة والحماقة, церан жахӀлалла, церан Ӏовдал хилар кхочуш ду хьуна, تبلغ кхочуш ду хьуна, тенга, أن يعبدوا غير الله, то есть церан Ӏовдал хилар кхаьчча хьуна, цара АллахӀ воцчунна кхечунна Ӏибадат даре кхаьчча церан Ӏовдал хилар. Тен Ӏибадат деш бу уьш? من الأصنام والأوثان, то есть идолаш. يجعلونها, цара йо и идолаш, أشباها ونظراء مع الله, то есть АллахӀах тера бо цара уьш боху, كأنها تخلق وترزق, моьттур ду хьуна уьш цхьа хӀума кхуллуш бу, моьттур ду хьуна уьш рицкъ луш бу. Бан ма бац уьш. يحبونها, царна беза а беза и шайн деланаш, كحب المؤمن لله, муъмин стагана АллахӀ везарх терра. والذين آمنوا أشد حبا لله. Но амма бусалба наха церан АллахӀ везар чӀогӀа ду боху, церан АллахӀ везар чӀогӀа ду. أي وحب المؤمن لله, АллахӀ везар муъмин стагана, أشد من حب المشركين للأوثان. Мушрик нахана шайн идолаш, шайн деланаш безарел чӀогӀа ду бусалба стагана шайн АллахӀ везар боху. والذين, так, целевой. ولو يرى الذين ظلموا. Гича боху зулам деш болчу нахана, керста наха бегча волчу воккхахь, царна хаахьара ала мегар ду шуна, царна гича, царна гахьара ала мегар ду шуна. إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا. Шайна Ӏазап гинчу хенахь, шайна Ӏазап тӀехӀоьттинчу хенахь берриг ницкъ АллахӀехь хир буй царна хаахьара, царна и гуш далахьара боху АллахӀа. وأن الله شديد العذاب, АллахӀ чӀогӀа долуш долу Ӏазап луш вуй, иза царна хаахьара боху. То есть, хӀун бохург ду, къематде тӀекхаьчча, берриг ницкъ АллахӀехь хир буй, иза хӀуманна кхеташ и нах балахьара боху, царна цхьаммо гӀо дийр доций хаахьара царна боху. أي ولو يرى الظالمون, иза зуламе нахана гахьара, хаахьара, حين يشاهدون العذاب الأليم أن القدرة لله وحده. Царна лазаме хила долу Ӏазап гучу хенахь берриг ницкъ АллахӀехь цхьаьнгахь хир буй царна хаахьара, وأن عذاب الله أليم شديد, баккъала а Делан Ӏазап лазаме дуй, чӀогӀа дуй царна хаахьара. وجواب لو, то есть ولو аьлла, и ду-кх шарт, ду-кх шарт аьлчи, если бы бохург ду-кх иша. وجواب لو, то есть иза لو бохуш долу ответ хила ма деза, царна хаахьара хӀара хир дара аьлла деза-кх нагахь санна. Хьо нагахь санна гӀоманах кхеташ валахьара, тӀаккха хӀара хир дара, иштта вай, как бы, къамел чекхдаьлла дац хӀокхахь. Цундела боху, وجواب لو, то есть цуьнан ответ и لو محذوف боху, то есть гучуьра даьккхина ду иза, للتهويل, кхерам тасархьама боху. أي, тӀаккха أي, то есть и аятан продолжение муха хила езаш яра боху. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. ХӀун хир дара тӀаккха? أي لرأوا ما لا يوصف. Описать дан йиш йоцуш долу хӀума гур дара царна. Описать дан йиш йоцуш долу хӀума гур дара царна. ТӀаккха хӀун хӀума ду иза? من الهول والشدة, то есть иза ужашах а, халонах а хӀума гучудер дара царна боху, и хаар дара царна боху. И дӀадели. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا. ХӀокху дӀадаьлла ала мегар ду, дӀа ца даьлла, хӀокху тафсирехь дӀа ца даьлла санна ду иза, то есть вукхун продолжение йолуш санна ду шуна. إذ, в то время как боху ду. То есть хӀинца вай дийцинарг дуй, то есть къематде тӀекхаьчча, массо а ницкъ АллахӀехь хир бу, онда Ӏазап хир ду цунна. И маца ду? إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا. То есть иза хенахь تبرأ дӀакъастар боху ду-кх, البراءة боху ду цунах ду шуна. إذ تبرأ الذين اتبعوا, то есть шайна тӀехь кхиниш баьззаш буй, хьалхабевллаш буй уьш, الذين اتبعوا. То есть уьш дӀакъастар болчу дийнахь ду иза боху. من الذين اتبعوا, шайна тӀехь баьзчарах. То есть тахана гарза уллуш болу Ӏелам нах, йиснаш, егге, уьш валлий, уьш къематдийнахь оха боху, гӀо дина къаш бохуш, уьдар болуш бу. То есть цундела и де дуй боху, إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب, царна Ӏазап гур ду хьуна, وتقطعت بهم الأسباب. وتقطعت بهم الأسباب. Асбаб, дружеские связи боху ду шуна. Царна юкъахь долу гергарлонаш дӀахедар ду шуна боху, хӀокху дуьнен тӀехь гарза муллар ю цара, къематдийнахь вовшийн уьдар бу уьш. أي حين, то есть ицу хенахь ду и боху ду и, أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. И маца ду? حين يتبرأ المتبوعون من الأتباع. То есть и хан ю хьуна шайна кхиниш тӀехь баьзна, то есть хьалхабевллаш дӀакъаьсташ, шайна тӀехь баьзначарах дӀакъаьсташ. ويتبرأ الرؤساء المضلون. То есть хьалхабевллаш, кхиниш галбохуш берш дӀакъастар бу хьуна من الأنصار الأشقياء. Шайна гӀо деш хилла болу, декъаза белла болу нахах дӀакъастар бу уьш, то есть шайна тӀехь баьзначарах. وعاينوا عذاب الله الشديد, царна хьагур ю хьуна шайн бӀаьргашца АллахӀан чӀогӀа хилла долу Ӏазап хьагур ду царна, عاين гар ду. وانفرطت بينهم روابط الألفة والمحبة. ДӀахедар ю хьуна, انفرط, хадар, йогӀар боху ду шуна, дӀахедар ю царна юкъахь долу روابط, связь ю шуна, رابط, روابط. Царна юкъахь йолу связь, хӀун связь ю уьш? Дружеский связь, الألفة, дружба ю, والمحبة, любовный, вовшийн безар связь, шегги дӀахедар ю царна юкъара боху. ТӀаккха хӀун эр ду боху кхидӀа? وقال الذين اتبعوا, эр ду хьуна, الذين اتبعوا, тӀаьхьа баьзна хилларш, то есть тӀаьхьахӀиттинарш буй цара, эр ду хьуна, لو أن لنا كرة, кхин цхьа шанс елира тхан, эр ду цара, كرة, раз боху ду, один раз, два раза, раз юй. То есть кхин цхьа вариант, кхин цхьа раз елира тхуна дуьнен чу дахка, لو أن لنا كرة, хӀунда ду, أن сан ду шуна иза. فنتبرأ منهم, тӀаккха тхо церах дӀакъастар дара кху дуьнен тӀехь. То есть царна тӀаьхьахӀиттина, цара бохучунна ладугӀуш тхо лелар дацара. فنتبرأ, вай хьалха йийцина йолу правило ю шуна хӀокхахь. فنتبرأ. Юха, иншаллахӀ, юха дагайойтур вай иццалехь. فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا. ХӀинца уьш тхох дӀакъаьстина санна, оха дуьнен тӀехь тхо АллахӀо юхадахийча, царна тӀаьхьахӀуттур дацара тхо, ма тосур бара кхо уьш дӀа, эр ду цара къематдийнахь. أي وتمنى الأتباع, тӀаьхьахӀиттинчарна лаьар ду-кх, لو أن لهم رجعة وعودة إلى الدنيا, юха дуьнен тӀе бахка лаьар ду-кх царна боху. Юха дуьнен тӀе бахка лаьар ду-кх царна, ليتبرؤوا من أولئك الزعماء, уьш дӀакъастархьама иза хьалхабевлла болчу нахах, الذين أضلوهم, уьш галбаьхна хилла болу. كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم. Иштта гойтур ю къематдийнахь иза, Дала бохург ца дина болу нах, и хьалхабевлларш, тӀаьхьахӀиттинарш берг бу хӀокху буьйш берш. Ну, хӀокху тӀаьхьахӀиттинарш буй, то есть уьш боле боху хӀокхе. Иштта АллахӀо цара йина йолу дуьнен тӀехь йина Ӏамалш юй, то есть царна тӀаьхьабазарш, например. Уьш гойтур ю хьуна царна حسرات عليهم, царна баланаш болуш, царна сингаттамаш болуш. То есть шаьш динарг дагадогӀур ду царна, шаьш царна тӀаьхьахӀиттина лелар, боккха сингаттам хир ма бу иза. Иштта и сингаттамаш болуш АллахӀо царна церан Ӏамалш хьагойтур ю. وما هم بخارجين من النار, жоьжахати чуьра ара а бевр бац уьш боху. وما هم بخارجين من النار, то есть وليسوا هم аьлча муха дара? أي كذلك يريهم الله أعمالهم القبيحة. Иштта гойтур ю АллахӀа церан боьха хилла йолу Ӏамалш. ندامات شديدة. То есть чӀогӀа хилла йолу сожалениеш йолуш санна гойтур ю царна уьш. ندامات, сожалениеш ю, халахетарш. وحسرات, тӀаккха баланаш, халахетарш йолуш санна, и шайн Ӏамалш гойтур ю царна, تتبعها زفرات, царна тӀаьхье стонаш хьайогӀуш. То есть, иза сожалениеш тӀаьхье زفرات, стонаш бу, то есть хало ю къематдийнахь цара ловр йолу. Вот, и тӀаккха гӀовгӀанаш хир ма яй издавать деш, вот, иштта хьагойтур ю царна боху. Иштта баланехь хир бу уьш боху, и шайн Ӏамалш гича. تتردد في صدورهم, то есть и церан халонаш юй, хьасараташ, تتردد في صدورهم, церан кийнашкахь юха-юха гучуйовлуш хир ю уьш боху. وليس لهم خروج أبدا من النار, цкъа а жоьжахати чуьра арабовлар хир дац царна, لأنهم في عذاب دائم, хӀунда аьлча уьш даим хилла долу Ӏазап чу кхаьчна. ХӀокху именно кафирш бу вай буьйцуш. يا أيها الناس, ай нах, كلوا مما في الأرض حلالا طيبا. Даа хӀокху дуьнен тӀехь долу хӀуманах, хӀун ду и дууш дерг, حلالا, хьанал дерг, طيبا, дика дерг, мерза дерг, хаза дерг. أي كلوا يا معشر البشر, хӀай адамаш, аша даа, مما أحله الله لكم في الأرض, АллахӀа шуна дуьнен тӀехь хьанал динарг даа, ومما أخرج لكم, шун АллахӀа арадаьхнарг даа, من أنواع الزروع, разный хилла долу посевашах, والثمار, кхидолу стоьмаш. ولا تتبعوا خطوات الشيطان. ТӀаьхьа ма даза шайтӀан асарш, шайтӀан лараш тӀаьхьа ма даза. То есть по следам шайтана, шайтӀан по следам ма гӀо, лар олу цунах. إنه لكم عدو مبين. Иза шун баккъалла волу, ясный волу, билггал мостагӀа ву и шун боху. أي ولا تسلكوا طرق الشيطان, хьан ма лаца шайтӀан некъаш. فيما يزينه لكم من المنكرات والفواحش. То есть церан некъаш хьан ца лацар, цуьнан некъаш мичахь ду, فيما يزينه لكم. ولا تسلكوا طرق الشيطان فيما يزينه لكم من المنكرات والفواحش. То есть цуьнан некъаш муха хуьлуш ду, цо шуна хаза дарехь, цо шуна хаза деш долу хӀуманашах ду уьш, хӀун ду уьш, вочу хӀума, мункараташ, то есть массо а хьарам хӀума ду иза, والفواحش, то же самое, вочу хӀумаш ду, только хьан дегӀан деза а дезаш цхьа вочу хӀумаш, да, зина дерг, хи дерг. Вот иштта и некъаш бу цо беш боху. فإن الشيطان عدو لكم. Баккъал шайтӀа шуна мостагӀа ву шуна, ظاهر العداوة, ясный долу шайн мостагӀалла хьагойтуш волуш. ظاهر العداوة, шайн билггал долу мостагӀалла хьагойтуш волуш. يريد هلاككم. Иза лаьаш ву шуна, шу хӀаллакдан лаьаш ву и боху и шайтӀа. ظاهر العداوة боху, шайн мостагӀалла явный йолуш боху ду шуна. زين. Сиза боху, да, сиза. А? زين боху, маьӀна боху. زين хаза дар, украшивать. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء. ШайтӀано шуна омар до, вон хӀума де аьлла, سوء والفحشاء, боьха хӀума де аьлла. وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. АллахӀана тӀе пуьчаш ботта омар до цо, АллахӀана тӀе шайна ца хаарг дийцар, и шуьга дийцийта омар до цо боху. Тахана ма дукха бу уьш. أي لا يأمركم الشيطان, шайтӀано шуна омар деш дац шуна, إلا بكل قبيح, боьхачу хӀуманца бен, وبكل عمل فاحش خبيث, боьха йолу Ӏамалца бен, وأن تفتروا على الله, АллахӀана тӀе шуьга пуьчаш ботта бен цо омар деш дац шуна, فتنسبوا له الزوجة, аша АллахӀана тӀе цуьнан зуда приписывать яр бен, والولد, кӀант, وتحللوا وتحرموا, цо шуна омар деш дац шуна хьанал де аьлла, وتحرموا, хьарам де аьлла, من تلقاء أنفسكم, то есть хӀара бен цо шуна деш дац шуна боху ду иза. من تلقاء أنفسكم, шайггара боху ду шуна, шайггара. دون برهان ولا حجة, цхьа а далил доцуш. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله, цаьрга аьлча, керста нах белира уьш, кхиберш белира уьш, Дала бохург ца деш болу нах, وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله, цаьрга аьлча, тӀаьхьадазийша АллахӀо доссийна хӀуманна, то есть Къуръано бохург найша аьлча, قالوا, цара олу, بل نتبع, хӀан, тхо тӀаьхьадозур ду, ما ألفينا عليه آباءنا, тхайн тхайн дайша карийначунна тӀаьхьадозур ду тхо, олу цара, ألفى находить бохург ду шуна, ما وجدنا عليه آباءنا аьлча муха хир дара? أي وإذا قيل للمشركين على وجه النصيحة. Иза мушрик нахе аьлча, على وجه النصيحة, царна насихьат деш аьлча, اتبعوا ما أنزل الله على رسوله من الهدى والإيمان, тӀаьхьадаза АллахӀо шайн элчанна тӀе доссийначу хӀуманна, хӀун хӀума ду иза, нийса некъ бу иза, ийман ду иза, то есть ислам дин ду иза, واتركوا ما أنتم عليه من الفساد والضلال, Ӏаддита шаьш тӀехь долу хӀума, хӀун ду иза, бохам, фасад, галдала тилар, и Ӏаддита шаьш аьлча, цара хӀун олу, قالوا, цара олу, بل نتبع, тхо тӀаьхьадозур ду, ما وجدنا عليه آباءنا, тхайн дайша тӀехь карийна долу хӀума дуй, вот и дин дуй, и дин ду-кх олу цара. ХӀорш хӀума тера бу. أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. أولو боху, и даже если, то есть тӀаьхьабозур бу те уьш, церан дайша ойла еш боцуш, хьекъал доцуш хиллехь, нийса некъ тӀехь ца хиллехь, тӀаккха а тӀаьхьабозур бу уьш боху АллахӀа, вопрос ду хӀара. То есть мел чӀогӀа галбевлла бу шайн хиъчий ца хиъчий бен яц те царна, дайша дина хилчахь мегаш ду те царна бохург ду иза. Так. أي أيتبعون آباءهم. Уьш тӀаьхьабозур бара шайн дайшна, ولو كانوا سفهاء جهلاء, Ӏовдал уьш хилчий, ليس لهم عقل ولا بصيرة, хьекъал доцуш хилчий, тӀаккха а тӀаьхьабозур бу уьш царна боху. ومثل الذين كفروا, керстанех масал муха ду хаьий шуна боху АллахӀа, كمثل الذي ينعق, тӀаккха церан масал хьенах тера ду аьлча, цхьана стагах тера ду, мохь йоккхуш ву иза, мохь йоккхуш цхьа хӀума дуьйцуш мохь бетташ ву иза, بما لا يسمع, то есть хьаьнга мохь бетташ ву иза, ينعق بما لا يسمع, хезаш доцуш долу хӀумане мохь бетташ ву иза, إلا دعاء ونداء, цхьа мохьнаш бен. То есть со цхьаъ дуьйцуш, дин дуьйцуш мохь бетташ ву, например, или хӀокхахь ша масал муха ду, например, уьстагӀаш мохь бетташ ву со, хӀокху хьадуьйла, догӀа дӀагӀо, хӀара де, важа де бохуш, а царна ахь мел дукха бан дичи, гӀовгӀанаш ма ю, гӀешаш уьш хезаш дац ахь хьо дуьйцу. То есть иштта церах тера ду церан масал боху. أي مثل الكفار, керстанех масал муха ду аьлча, في عدم انتفاعهم بالقرآن وحججه الساطعة. Керстанех масал муха ду аьлча, церан ца кхетарехь, цара пайда ца эцарехь, Къуръанца, цуьнан ясный хилла долу далилашах цара пайда ца эцарехь, церан масал муха ду аьлча, كمثل الراعي, то есть уьстагӀий дазош волчунах тера бу уьш, الذي يصيح, мохь бетташ ву иза, بغنمه, шайн стада юй, шайн уьстагӀий дуй, цаьрга мохь бетташ ву иза, ويحذرها, уьш лардеш ву, то есть хӀокху ма гӀо, догӀа ма гӀо бохуш, فهي تسمع الصوت, царна гӀовгӀа хезаш ю, ولا تفهم الكلام, но цо дуьйцург хезаш дац, кхеташ бац уьш боху, цо дуьйцург къамелах кхеташ бац уьш. فهؤلاء الكفار, хӀара керста нах, كالدواب السارحة, иштта арахецна долу цхьа байнашах тера бу уьш, иштта арахецна долу цхьа хьайбанах тера бу уьш, لا تفهم ولا تعقل, хӀумма кхеташ я ойла еш боцуш. صم, глухой бу уьш, بكم, немой бу уьш, عمي, хӀумма гуш бац уьш, فهم لا يعقلون, ойла еш бац уьш боху. Ле ойлане богӀур болуш, хьекъале богӀур болуш бац уьш ала мегар ду. أي هم كالصم, то есть глухойчарах тера бу уьш, صم, жамӀ ю шуна. لا يسمعون من يدعوهم إلى الهدى. То есть ца хеза царна шаьш нийсоне кхойкхуш волу стаг вуй, иза ца хеза царна боху. وكالخرس, то есть بكم боху ду шуна. То есть немой болуш санна бу уьш, لا ينطقون بخير, дика хӀума олуш бац уьш. وكالعمي, слепойчарах тера бу уьш, لا يبصرون طريق الرشاد, гуш бац царна нийса болу некъ, رشاد нийса вуй, هدى. فهم, уьш бу хьуна, أغبياء, Ӏовдал нах бу уьш, لا يعقلون, ойла еш боцуш, хьекъал доцуш. شبههم تعالى, АллахӀа тарбина уьш, بالبهائم, хьайбанашах, التي لا تعقل ما يقال لها, кхеташ доцуш долу хьайбанашах тера бина уьш, шайга хӀун дуьйцу, ما يقال لها. يا أيها الذين آمنوا, хӀай бусулба нах, كلوا من طيبات ما رزقناكم, аша даа, ас шуна деллачу дика хӀуманах даа, ас шуна делла долу. واشكروا لله, АллахӀан шукар де, إن كنتم إياه تعبدون, нагахь санна шу цунна Ӏибадат деш далахь, шукар деш хила. Шаьш бусулба ду бах, шукар деш хила бохург ду шуна. أي كلوا يا معشر المؤمنين, хӀай бусулба нах, аша яа, من الرزق الحلال, хьанал долу рицкъах даа, الذي رزقكم الله إياه, АллахӀа шуна делла долу, من أنواع اللذائذ الطيبة, то есть хӀун рицкъ ду и, разный хила долу, мерза долу хӀуманашах цӀена долуш долу, и рицкъ ду иза. واشكروا ربكم, шайн АллахӀан шукар де, على نعمه الجليلة, цо шуна делла долу лакха даккхий хила долу, сийлахь хила долу ниӀматашна дуьхьал. إن كنتم حقا تعبدونه, нагахь санна шу бакъалла цунна Ӏибадат деш далахь, ولا تعبدون معه غيره, и воцчунна кхечунна Ӏибадат ца деш. إنما, баккъала, حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله. Баккъала АллахӀа хьарам дина шуна الميتة, елла йолу хӀума, والدم, цӀий, ولحم الخنزير, тӀаккха хьакхий жижиг, وما أهل به لغير الله, АллахӀ воцчу кхечу хӀуманна цӀе йоккхуш цхьаьна урс хьаькхнехь бохург ду хӀара. То есть цхьана хӀуманна АллахӀ воцчу кхечунна цӀе яьккхинехь бохург ду. أهل бохург, أهل бохург رفع الصوت, то есть аз айбар бохург ду шуна, аз айбар. وما رفع الصوت به لغير الله аьлча муха дара? То есть аз айбар бохург ду, ас Делан дуьхьа хьокхар, бисмиллахӀ, АллахӀу акбар аьлла хьокху вай, а цара шайн деланаш хьехош хилар. То есть иштта кхин цӀе йоккхуш, АллахӀ воцург кхечунна цӀе йоккхуш урс хьакха долу хӀума хьарам ду бохург ду иза. أهل, أهل шуна словарь тӀехь карор дац шуна, رفع الصوت, аз айбар бохург ду шуна иза. Ну, вукхунна тӀехь карор ду шуна, оцу чу яьккхинарг ю шу Ӏарбий маттахь. أي ما حرم ربكم عليكم, АллахӀа шуна хьарам йина яц шуна, إلا كل قذر خبيث, боьха хӀума бен, боьха хӀума бен, قذر, خبيث цхьа маьӀна ду шуна. ضار بكم, шуна зе деш йолу хӀума бен. مثل الميتة. ТӀаккха, مثل الميتة, например, мертвечина, елла хӀума ю иза, والدم, цӀий ду иза, ولحم الخنزير, хьакхий жижиг ду иза, وما ذبح للأصنام والأوثان, идолашна церан дуьхьа урс хьакхийла хӀума ю иза бах. أو ذكر عليه اسم غير الله, я АллахӀан цӀе йоцуш кхин цӀе шайна тӀехула яьккхина долу хьайба ду иза, كاللات والعزى والشيطان, то есть Лат елира или Ӏузза елира, или шайтӀан дуьхьа хьакхаделира иза. فمن اضطر, اضطر боху, принуждать кого-то боху ду шуна, اضطر. فمن اضطر аьлча мажхӀул ду цигахь, нагахь санна цхьаъ принудить винехь, то есть кхин вариант йоцуш виснехь боху ду иза. فمن اضطر غير باغ ولا عاد. Нагахь санна цхьаъ принудить винехь, кхин вариант йоцуш виснехь, غير باغ, лаьаш воцуш, ولا عاد, я тӀехвуьйлуш воцуш, шайн, например, къаркъа мала хи доцуш вуй къаркъа бен. Нагахь санна принудить вина ву-кх, то есть кхин вариант яц цуьнан. Ну, цо молуш делахь, просто так мала йиш яц цо. غير باغ бах, и мала лаьаш хила веш вац хьо къаркъа дезаш. ولا عاد, то есть хьайна ца вала меллачул тӀаьхьа кхин тӀехволуш хила веш вац хьо бах. ولا عاد. فلا إثم عليه, тӀаккха къа хир дац цунна бах. إن الله غفور رحيم, баккъал АллахӀ гечдеш, къинхетаме ву. أي فمن ألجأته الضرورة, нагахь санна необходимость цхьаъ вахийтинехь, ألجأ цхьанхьа теттинехь боху ду, принудить боху ду шуна. إلى أكل شيء من هذه المحرمات, нагахь санна хӀокху хӀуманашах, хӀокху хьарам хӀуманашах цхьа хӀума даа, нагахь санна цхьа необходимость принудить винехь, بشرط, с условием боху ду шуна, بشرط, с условием ألا يكون ساعيا في فساد, то есть бохам бан лаьаш воцуш, бохам хӀун бу, и дезар, سعى цхьана хӀуманна тӀехь къахьегар, лаар ду, вот и цхьана, иза и лаьаш воцуш боху ду шуна иза, короче. ولا متجاوزا مقدار الحاجة والضرورة, тӀех волуш воцуш, مقدار الحاجة والضرورة, то есть шен хьашт дерг, шен необходимый долуш долу степень юй, вот цунна тӀех волуш воцуш бохург ду шуна иза. فلا عقوبة عليه, цунна къа дац, цунна бекхам бийр бац, наказать вийр вац и боху АллахӀа. لأن الضرورات تبيح المحظورات, хӀунда аьлча необходимый хӀумаш, дарураташ, необходимый хӀумаш ду, تبيح المحظورات, цара хьанал до хьарам хӀумаш боху. И правило шуна: الضرورات تبيح المحظورات, то есть необходимость тӀенисселехь хьарам хӀума хьуна хьанал хуьлуш ду. Массо а подряд дац иза, ну, в общем. والله عظيم المغفرة, бакъволу АллахӀ боккха гечдар чӀогӀа долуш ву, واسع الرحمة, къинхетам бар, боккха къинхетам болуш ву. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب. Баккъала АллахӀа доссина долу хӀума, шайн жайнан чохь доссина долу хӀума скрывать деш болу нах. ويشترون به ثمنا قليلا. КӀезиг болу мах, кӀезиг болу мах цунах оьцуш болу нах, то есть шайн дин духкуш болу нах. أي يخفون ما أنزل الله, скрывать деш болу нах АллахӀа доссина долу хӀума, في آياته البينات, шайн аяташкахь, ясный долу аяташкахь доссина долу хӀума скрывать деш болу нах. ХӀун хӀумаш ду уьш? من أحكام الدين, динан ахькамаш ду уьш, وصفة خاتم المرسلين, тӀаккха элчана, тӀаьххьара волу элчана сифат скрывать дар делира иза боху. طمعا في حطام الدنيا, хӀокху дуьненна тӀера цхьа кӀезиг долу хӀума дезаш, طمعا дезаш бохург ду шуна. Царна хӀун хир ду? أولئك, и нах, ما يأكلون في بطونهم إلا النار. Цара юуш ма дац хьуна, шайн кийра цара дохуьйтуш ма дац хьуна, إلا النار, цӀе бен боху. То есть къематдийнахь кийрахь цӀе летта хир ю церан бохург ду шуна иза. ولا يكلمهم الله يوم القيامة, къематдийнахь АллахӀ вистхир вац цаьрга, ولا يزكيهم, я цо уьш къинах цӀанна а бийр бац, ولهم عذاب أليم, царна лазаме хила долу Ӏазап хир ду. أي أولئك الأشرار الفجار. Иза боьха и гӀо нах, إنما يأكلون نارا, цара юуш ерг цӀе ю боху. تتأجج في بطونهم يوم القيامة. Хьаллетар ю иза, хьаллетар ю иза церан кийрахь къематдийнахь. ولا يكلمهم الله سبحانه كلام رضا. АллахӀ вистхир ма вац хьуна цаьрга къематдийнахь كلام رضا, то есть и реза волуш вистхир вац, вистхир, вистхир ву и, цаьрга бехк боккхуш, дов деш. То есть цаьрга вистхир вац бохург ду, царна реза волуш вистхир вац и, كلام رضا. ولا يطهرهم من دنس الذنوب. Уьш цара цо цӀана бийр бац хьуна церан къиношах, къиношах йолу боьхаллех цӀана бийр бац, دنس боьхалла ю. ولهم فوق ذلك, цул сов царна хир ду хьуна, عذاب مؤلم موجع, лазаме хила долу Ӏазап, مؤلم, موجع цхьа маьӀна ду. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى, цара уьш бу уьш эцнарш, тилар эцна цара нийсо дӀа а елла, والعذاب بالمغفرة, Ӏазап эцна цара Делан гечдар дӀа а делла. То есть Делегара гечдар. И хӀун ду, АллахӀа бохург Ӏаддитина цара, АллахӀа бохург динахь царна гечдийр дара, иза Ӏаддитина, Ӏазап хьаэцна цара боху. فما أصبرهم على النار боху. Ма чӀогӀа собаре нах бу-кх уьш жоьжахатин боху. Ма чӀогӀа собаре нах бу-кх уьш, ма ца кхоьру-кх уьш жоьжахатин боху ду иза. Шаьш ма чекхдевр ду моьтту царна къематдийнахь. فما أصبرهم على النار. أي أخذوا الضلالة بدل الهدى. Цара хьаэцна хьуна тилар нийсо дӀа а елла. والكفر بدل الإيمان. Куфралла эцна цара بدل الإيمان, ийман дӀа а делла. فما أشد صبرهم. فما أشد صبرهم. Ма чӀогӀа собаре нах бу-кх уьш, على نار جهنم, жоьжахатехь хир йолу цӀерна тӀехь ма чӀогӀа собаре нах бу-кх уьш. وهو تعجيب من جراءة أولئك الفجار. То есть хӀара тӀаьхьара аьлларг дац, فما أصبرهم على النار, иза цецвалар ду, то есть как бы удивление ю, من جراءة أولئك الفجار, иза вочу нехан, церан смелость а, цунах цецвалар ю боху. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.